Hello. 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 Etu Tangnyu la post commander ase apni? Hoi, hoi, hoi. Etu moi kiba information mangibole thakisho apni ke. Etu aji moi toh social influencer ase, moi toh news update di na. To apni khan bosti te aji ghor cholaise koa toh etu apni information ase na nai, apni etu khan kinika cholaise etu janibole mon ase o. Etu aman bi sob kheti te jai kena thakise na. Hoi. Etu cholai laga ghor khan ke toh malik ke koile bi thik para nakoi. Tai etu pani gorom kuri thakise koise. Gorom kuri kena thaka toh hoile tai etu pani dikchi bi uthai kena jui toh olop normal kuri kena rakhi kena bagan te jai jaise koise. Etu piche te eneka olaise koi kena hunai ase, thik para huna nai. Aro etu ghor toh kiman cholaise koise? Ghor toh pasta. Pasta. Etu pasta toh pura puri cholaise. Hoile bi etu kina kina khan etu toku bada ki ki etu bhanga bhangi kura toh milai kena satta atta nishina olaise naki? Oh, etu manu kiba jokhom paise na pa nai etu? Jokhom tu pa nai, gahori duita cholai dise etue. Aro saman ki ki khan sob loss kurai ase. Oh, saman ekta bi lobole para nai? Hoi, saman bi uthabo para nai. 12 baji thik te hawa bi bishi marise to. Hoi, hoi, aji to ena thakise. Aro etu kiman, etu 12 baji phale te jui juli ase na kiman time nishina te ena hoise etu to? 12 baji nishinai cholaise de chola to. Acha, to thik ase. Moi etu olop information lagi thakise, etu karne apni ke call kuri kena hudia la ase. Etu Mon la post commander pra, etu Mon la ase naki, I guess? Ekjon pra moi ke apni la contact number dise, etu karne apni ke call kuri kena hudia ase. Acha, acha, apni Mon pra na kot pra? Nai, moi Tuensang la ase. Moi CL Chang koi kena ekta news channel cholai, so etu pra call. Acha, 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 acha. Oh, oh. Okay, thank you so much. Oh, thik ase.